Diyos marhain aldaw sa Indugabos. Ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Ang bulan na Septembre, espesyal para sa tuya, urog na sa satuya ng mga Bicolano. Bako ninhuli ta, igwa na kitang mga nadadangog sa radyo na mga magagayon na musika manunungod sa Pasko. O kaya man igwa na nin mga makukulor na dekorasyon sa ibang establishmento. Kundi ninhuli ta, sa tuyang ipinagseselebrar, espesyalmente ngunyan na aldaw, ang kafiestahan kan sa tuyang namumutan na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ini, sarong aldaw, na pagtaon niya to nin onra, pagpapasalamat sa mahal na Diyos, asin danay na pag-arang sa tabang kan sa tuyang mahal na ina, urog ng gayo sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay. Nadangog niya to sa satuyang ebanghelyo ngunyan, si Jesus habang nakapako sa krus, nagsabi sa iyang namumutan na ina, "Ina, uyaan sa imong aki. Aki, uyaan sa imong ina." Mga tataramon na pano nin pagkamuot. Sa bilog na pagkabuhay ni Jesus, na eksperyensya niya ang labilabing pagkamuot kan sa iyang namumutan na ina. Nahiling niya ang tamang pagmangno. Nahiling ni Jesus asin namate ang pagsakripisyo na ginibo kan sa iyang ina. Tangani sa nang mautob ang pinagbubuot kan Diyos Ama. Ini ang kamauotan man ni Jesus. Kung taano ta itinataon niya si ina sa sato, tanganing kita man maka-eksperyensya kan tunay na pagkamuot, tamang pagmangno, asin danay na pag-antabay asin giya niya. Sa satuyang pagkabuhay, mahiling niya to, kadakulon kita nin mga eksperyensya na bakong magagayon. Igwa kita nin mga problema, igwa kita nin mga kadipisilan ng mga inaagihan. Urog ng gayo sa mga panahon na ini, na kung saan ang pandemya nagtatao sa tuya nin dakulang kapurisawan. Pinapagirumdum kita sa paagikan mga tataramon ni Jesus na nadangog niya to, na igwa kita nin ina na nag-aantabay, igwa kita nin ina na nagbabantay, igwa kita nin ina na namumuot asin danay na magsasakripisyo para sa satuya. Lugod ang mga tataramon na sa tuyang sasambiton ngunyan, mga kurahaw na sa tuyang sasabihon, sa tahaw kan mga tao, sa tahaw kaining simbahan, sa tahaw kan sa tuyang personal na pagkabuhay, kurahaw nin pagkamuot, paglaom, asin danay na pag-arang kiina. Sa sakripisyo na ginibo niya kay Jesus, namati ni Jesus ang mga bagay na hini. Kita nagtutubod na sa paagi kan sa tuyang pag-arang kiina, mamamati taman, ma-eksperyensyahan taman, ang gabos na itinaon ni ina kay Jesus sa satuyang pagkabuhay. Mga tugang na paghurpuropan ta ang tataramon. Ang tataramon, padagos na hinanyugunta. Isabuhay ta, ipasa ta. Viva la Virgen! Resuene, vibra.